É voilà, nou sa fé in ti zak o sévrèt. Rousi mon sévrèt. Bien rousi lo sévrèt avan. Ouais, rousi bien lo sévrèt avan. Lé zoli lo sévrèt, hein. Ah ouais. Bien fé. Bon, la, mi di azot kosa moin la mèt dedan, hein. Moin la mèt lay, de sèl, avèk lay, de sèl é zoignon, tomat, sé tou. La, mi sa mèt dé ti fèy kaloupilé, mé sé pa in masalé, hein. Moin, mi èm bien lé savèr, konm kan Indien i di, hein, Bernard i èm bien lé savèr. Donk voilà, sé pou gingn in ti gou, savèr, fé zoli. Apré, kan sa lé fini konmsa la, la nou fé bien kui, parske ou koné, i fo kan mèm lo sévrèt lé kui. Si lé kui apré, apré nou mèt lo, é voilà, talèr, kosa nou sa mèt ? Nou sa mèt lo kari zak. Lo ti zak bati de Edwige. É la, sé Bernard ki sa fé, hein. OK ? La, mi sa mèt lo zak dedan. La. La, apré, mèt sa konmsa dedan. La. Ti kari zak trankil la, konm i di. Voilà. É parske zak lé sèr, marmay, hein. Bin, mi profit lokazion la. Fé in ti big up a tout La Rényon. É in gro big up a Mésyé Coindin Jean-Claude, Kanal Austral. La, nou fé sa, bin, parske demoun i èm la kuizine Kanal Austral osi. Donk, bin, nou fé d'in manièr ke partou nou fé sa, ke nou rozoinn in pé sur Kanal Austral, de manièr omoin lé zan i voi ke nou va pa pèrd sèt abitid. É big up a Kanal Austral é big up a tout demoun La Rényon. É voilà lo ti kari zak. Talèr, kan li va fini, bin, nou mont azot zis kan li fini. La, nou sa kouvèr ali, hein. La, nou sa kouvèr ali, bin, voilà, nou kit ali kui. Oui, voilà lo kari zak avèk sévrèt. Bin, mi di azot, zordi, ou koné, tazantan, i fé manzé, in kou manzé konmsa. É voilà, kan lé fini, bin, mi asir azot ke, mi pans, hein, bin, mi sa gout ali konmsa, mi di azot si lé kui, parske i fo bien fé kui. Lé fondan. É lé ékselan. Konm di léspagnol, italien, lé excelente. Big up zot tout. A bientôt, nou retrouv. É voilà koman i fé in ti kari zak avèk sé zoignon, sé zépis, tomat, zoignon, de sèl, lo sévrèt, lo zak, in ti pé fèy de kaloupilé pou gingn in ti savèr, sé tou, pa plis ke sa. É rogard, li lé kroutan, hein, rogard. Li krout, hein. In kari zak, i fo touzour li lé kroutan. Si li krout pa la, lé pa bon. I fo, parske amoin, mi koné, mi sa di azot, Edwige i èm pa si lé pa kroutan. Donk la, moin lé oblizé fé pou li konmsa. OK ? Nou artrouv. A bientôt.